Ka chate thutah a chonphu ka lah a ka kipana sanga chungnung jo ka kipana ding um poi. Pathen a thu Pathen poi. Building a mi kipah ding hi hen nang le building a cheng ho kipah uvin ten a cheng ho i ka diu chu. Churachandpur gam a tun vang amani sanga hao tamtah um tan. Nangho a gam a cheng nahi uvin, na neh uva kona cheng, kei sanga hegil jo ding nahi uvin. Mihao lah a dinga padong Zakai ahi. Ama ahile, kei ka seikhel kha a le, ei ngaidam in, aman Pathen ana he ti chu. Nikhat nikhong avoh in la asai, mi lung chut chut in la ana sai. Pastor khat in, "He pa, hibang si haosatna hijat in a, hiti lom lom a mi lung chut chut a la ana sa ti ham. Mihao lah a kamu lah a ding akidang lou e. Ana na sumil lou ding, ana na gel doh doh jeng ding, la kasei kati." Hitin adonbut e ti chu. Pastor pa, kanei kagou jouse, kanu lang kakoi jeng, Pathen in kamasanga kakoi a le, kanei kagou in kei eisuboi poi ti chu Pathen thangvah in. Eiho hi, datmo um dan chu. Ihung incheng thim ahile, inei igou imasanga kikoi jeng, Pathen inunga kikoi le tu. Ahile, ahung kiditsah hi chu. Ipi khat kasei dan, Pathen thusei jousen, ama sei dan a kisei le. Amanga kei sei doh hi chu. Kuki chate kiditsah bai dan dan chu. Shaktiman ama langa toh a, anu langa toh a, anu isi ve kati le. Pathen thusei jousen, ama sei a kilah. Kihin po doh hi chu. A Shaktiman che che hi vanga, ama lang le anung lang pa chu, a front seat a tou pa chu, anunga tou pa chu, aga anu isi. Hey, anung lang tou mo pen pen. Kile sau gang ma la chu. Kanei kagou jouse kanunga kakoi e, Pathen kamasanga kakoi ahi. Kanei kagou ve, dong le kai asuboi poi, Pathen thangvah in. Khat pa vang ahile, aphalou lam ahile, nangin pha da ta. Ajeh bang tile, ama dinga testimony hoi lou ahi. Achapa thi ni in, achapa lung chunga ahung kap in kachang lai ti chu. O kanao. Ken jong Churachandpur gam a, mi na keng khopi a tua, neh thum ding, na sum a thum ding a kasem nahi nam tua hi ibola, lhon pet tuna lhong lai ta kijam nei ham. Kana hung thon. Na thoh thei poupou a le, sum in na thei inge ati tiu chu. Chuni a hi, hiche mihao pa hin, nidang a kanei dan koiman helou va, hiche ni a hin, mi khat din chu, sum anei ti chu, chuni chun, ahedoh ve ti chu la. Akachang la lai tah hin, conviction hung lai. Kachapa hinkho hi, cha khon khat a kasem thei phat khat ana um e ti chu. Tun vang sum a theh ding kati jongle, athou jou poi ati, ati chu. Chapang jong iti kisei vangin asem phat aum, akilet phat aum. Jut kep angai khoi. Pathen loupina chang hen. Tuchung nute ho pate ho itin napan ding ham, nangho itin nakigot u ham. Kei ipi kakihang u dan. Pathen imang a hang intin. Nidang lai a hi jut kep kabol le na. Khalah na a kaha chai chu. Action katho a kakihou a hi. Tho lou ding kati nailou, tu chu tho diu chu. Kisuhlipna a. Avang a chu. Target hilou chu. Tu chu i target diu hi kham te le salvation na. Huhhingna. Huhhingna target diu hi. Ajeh chu pengthah pang louva vangam lut aumlou. Pengthah pang louva jinei anei khel. Pengthah pang louva lekha sim asim khel. Mot bung a khun hung leu chun, tu ma khu akoi thim tave. Tilai a chu mi khat hi bazar lama le le, tama khu ache le ta. Alei le le, na khut le le le, na ta. Chi na chu, dan si hi. Ama mu ding a nui ding la melse. Nui lou ding la nui ja nu. Chipa khu. Motbung a dinga, khopi khote banga Motbung khu mi minthang umlouna gam chu. In sang khat val a lasa thim. Mi hetthei thil tuni geiya umlouna chu kavang, kavangsetna khat ahi chu. Kidang tah chu. Tua MA BA khu ja adin na la hiche phat na le MA jong ana lhung jou lou chu. MA pass masapen ama ahi chu. Pengthah louva MA hung pass na ahile. Shillong a. Anu le apa hita lou hen ta, ipi sim da sol nam. Mi melhoi. Khasi nungah thum ko. Kichu. Alah uva lekha them lou pen nu hoi ve, pen nu en. Kachan jou lou ding ahile, mihem melma a kasem de, ti, ti chu. Kuga do ja ne sa chu. Chi a chu angol sa hung kile chu. Aya chu Motbung a kajolpa Haopu in, Motbung te! Kajolpa Haopu Khongsai pa jong a agum e o. Nang kon phat thei chang thei a um lou. Nachate Shillong, Mumbai, Kolkata, Delhi a nakoi a. Agaisa la ngol sa hung kile lou a, iti hung kile nati ham. Ma mi kasei chu. Ai, Motbung pa ho chu. Kikhenna taona a chu, tolsena kinei jeng chu la Pathen thangvah na. Pakai, kana vai kei ta. Youth camp kahin bol cheh nan jong. Akidang pen a kana het khat chu. Ken jong hiche kanu toh jong tapon. Burma langa Phaijang. Burma langa Phaijang a. Inko ho, Vaiphei ho khu ahi. Phaijang a gol le ho si jong taba. Nungah ho na mol phone ne anam jong chu. Akidang ta. Youth camp ahi ding ahi. Camp hi tua tabang a ni li. Ni li sunga hi keihon hilanga hi youth camp kabol uva, anu apate in ni li sunga achate ho in bongsa, changpah loi, agop loi, akang loi, achate in sa le bu ame uva camp a pat uva, anu apate ho in camp sunga ni li an ne louva achate dinga sikul a tao u chu. Pathen chu loupina nachang hen lang, i thase ahile, kiloupi nom ji. Pathen lhagao natohna hung lhung in. Hepa, kanu katoh, kakimuto nom e, kapa toh kakimuto nom e, atiu chu. Pathen jal a. Pastor pa koma, pastor pa. Camper ho anu apa hi tutu en ahung thei diu em kati. Khai, akhoh ne, oi pu. Ipi thu man. Achate ahol in. Achate toh kakimuto sah nom e kati. Sikul in langa katao ahi na. Ibai lou te ma. Chin nang atao peh lou jongle. Gahoupi jeng in. Hilanga hin sol in kati chu. Pastor pa asan san tah. Kinao ba. Alhai. Pathen thilgon akidang tah ni amen atiu le lungchet hi chu. Khonunga sia chu amen tiu jongle, ngata mi, ngata mi, kati bou le ti chu na. Amen ati phat nauva, nachate in nahol uve, houin langa ati. Acha umna lam ahin bel uva. Anu apate ahung lhai uva. Anute ahung lhai amu phat uva, achate, houin sunga kona pot em ti ngai uva, leitol langa lhai doh. Lentol lai tah hin anu nu apa pa toh kikol tou a akao. Gal masang geiya ko Phaijang hi achung noiya kikhel chu Pathen thang. Hello, kasugen thei ta. Pa, kasugen thei ta. Pathen in keini kamchang aman hi. na inte, ahivang keini kamchang aman theina chu anute apate. An ngol kana agin chu chu Pathen thangvahna. Hijeh hin Churachandpur langa dinga mi hausa lengpa in. Achapa thi in kacha hinkho hi cha khol khat a kachohpeh thei phat aum. Tun vang adin lou a sum sum ding kati jong kacha jou tapoi ati phat aum. Pathen a thu Pathen. Anom na lou lou me. Kacha te thutah a chon thu kaja a. Kakipah nasa ma. Chungnung jong kakipah na um poi. Upa John kamchang Pathen a thu Pathen. Ajeh chu building thupi tan cheng lou na chun, na chan number 4 na nei le, nang dinga building na kan u hi chu. Pathen loupina chun. Khonung vang kahe poi, tu ta di vang chu. Pathen jal in chapa khat seh seh kanei. Khat vei vei le, min na dang nei tina inte, ka tam nei lou lou hi, ka kipah ko um ji ji. Ajeh chu, chapang chavai ka mu teng le. Khat seh seh ka nei ha pan ka kipah ji. Chapa khat ka nei jin. Shillong a youth camp a ka che hon. Kikhen a in pastor pa in, i nao ta chu. Hoilang koi chan in mai doh ham. Sim thei um na lou lou me o. Alim chu la ka le chapang cha khat le pi hing se le ti. Yo ka ti pastor pa kei chu la le he lam ka ti. Ipi ti ham. I ho na neo pen pa hi chu le ka ti. Khang dang khat a um le vang khe pu, kei khang e. A pa speaker a chapa kem ngai na to tu tung kan mu a khat na he ti. Pathen jal in, ka cha toh camp ka bol khom ani, ama camp director in kei speaker ka hi in bon, khat vei vei le i kisun del ko. Hijeh hin, cha hinkho kisem doh tabang a mi nu mi pa kipa ni um poi, Pathen thangvah. Mel vah mel se sei lou, jim lou khat hin sei ni um, Kohima. Ka loi ho toh, Tang Church a KCC a ka va che. Te nang si, ka ti, min kisei doh ta hin kiti, ti ka hung lem. Kisei ngai ta, yen gam, gam le nai. Te nang si ni ka lhun ma hen, a in chen chu ka vet le. Hiche phat lai a mi hao kimu kha lou. Thinglhang gam a ana kimu. Tuban in mi hao in lai lai a kigeh ta kicheng ta. Ahivang a mi hao in a kageh in tin. Ageh pan nom kasa vang a cheng ten nom kasa lou chu le. Pathen thangvah in. MP pa in a kageh jan chu. Tabang lum nom a ka lum kha hi. Dunlop chu makhai sa masa jong, anoi langa spring kipan. Thinglhang mi lupna tabang nom a chu kilum kha lou. Ka lupna ka kiho, ka kiho hi. Kiho ding ding na jun pha ka che ding le, ka hung a ka kichap ding tho. Iti kichesa lang a thinglhang mi vang a thinglhang mi chu kihi jeng. Khat mo teo, Pathen cha khat hin hi leng, Motbung lang a uicha jong ka mat lou chu Pathen thang. Thu, thu ye, koi la jou khan. Ni la se la ka thu ta ka in jom lou. Ka na chi wa khe khe na ma pen tha. Atu wa nung khat to kidel le ul pi khat kijou te te chi lai la mi a lou chang to. Aju to i khat ni te cha cha koi kijou le. Ti chu ju no la sei de no wa ding a. In na ma hi le, jing a sei ding koi ta ve te. Ahile, ahina ka lhung le. Hitabang mi hao chu kimu ta. Ila hi kei jong hin. Bonchan ding hoiten, la chong a sa hoite. Taona a che touvin, phattheina hung suh in. Taona gin na thip teng le, phattheina jong chang ding, ti te lai sao te. I sa chai teng le bonchang tao ngai teng tao jong chu kei ni jong ka teng, chule lum tao te, ka ti chu. Ding ngai te ka ti le, kei nao sing ni ding tu. Kho ka sa lou pi, kei tabang second hand toh ka cheng. Kei tabang second hand toh ka cheng khat le, ka helou khat nin. Secretary na officer, gazetted officer khat koma, ding ui te ka ti a, adin lou, a kei jong pun a lou, ka ja jong cha lou, i ja lou ka chen lou. Ahile nilhah ahi, ajinu vang lhagao mi a, ajinu vang dinga, kei le ka mipui vang ka din uva, chila ka sa chu. Taona a che tauvin, phattheina hung suh in, taona gin a thip teng le, phattheina jong ta ding. Taona hi kei dinga ka lhagao an tui pen. Taona hin thil jouse kikhel sah jeng te ti la kan sah vai le. Jan khovah hi la, hiche la chu imu lou a ka sah khovah hi chu. Chubang mi lou chal pa. A thao thao toh. Jingkah hin. A su. A lhacha kikoi seh seh mi thu. Hiche ho hi nganse talou, ama hung kipan, cha a om, chang lhah kan, enang sing, lum jeng chu. Lhai le, lhai le jeng, khovah masanga kona, abol chu keiho neh le bol hi chu. Ahile. Ka thodoh uva ha ka kinot uva ahile common room a ei tousah. Boi. Na pa hi. Tu jingkah na ho lhacha hung pang kahi. Pathen thangvah in. Secretary na officer khat. Gazetted officer khat. Keiho lhacha apan hi. Ajan chu akikhel tai tin hi chu. Chadon masang in houlimna chomcha hin. Jan nilhah, oi pu hou pu in iboncha ding ve te ti. Ibola ka din lou ham ti ahile, dinna kham ka sa lou ve ti. Dinna kham ka sa lou vangin tujan a chun taona a che tauvin phattheina hung suh in ati u chu. Nasa sa uva hi, ajou khat le, ei kive le ni kata ka hetsah lou hi, akap pan ka heta ti chu. Ajeh chu ka insunga hi, taona kit ache to lou jeh in, Pathen a kon in, phattheina tang e ti chu. Nei le gou chu ta, anei pa hi. Ama hin akipasah lou chu, Pathen thangvah u hen. Ahile chulai tah ahi, ama hi. Jan teng le nanu hi akap khop, kei in kei hi mi akhan khop te kihet lou ni tin ka kipasal sah mai mai, ahivangin. Nanu jan imu lou a kap khop a teng le kei jong chu imu deh ni sa ma. Kei a dingin jan khop a sa. Sun le nilhum asa. Sun jong kei a dingin asot in, jan jong kei a dingin asot in. Iti teng le chom ham ti chu. Pathen chu loupina chang hen o. Ibola tile Pathen pan lou ahi chu. Ka insunga taona kit ache to lou phat in. Chapa thum kanei ahi chu. Chapa thum kanei ahi. Hilai a alim kitah khu alen pen pa ahi chu. Thilsem thempa. Doing. Hoitah a milim sem thempa. Alim bang bang a semdoh chu. Banga alim asemdoh ahile anu hi. Atho teng ahile, boi, hung tho in ha hung kinoh. Ana le teng cha don ni tele boi, cha na don nom lou. Na gilkel lou lai. Bu ane le boi, bu hung ne tung boi, nang pang lou a ka ne thei lou ti be tele, abu cha koi a dalha di. Pa na apai lunghang behseh. Ka lungmon na dingin ka chapa din nei sempeh nati, ka sempeh a le ibola, ka na na ka vohset be ti. Na vohset popo le na chapa in nang tha ka sempeh ti ti chu. Lhani tabang hi, hiche milim jeh a kina kahi ho le. Abana pa hi ahile, Number 4 ane. Athi dinga ja thuna ni. Asakha va jakhat lo khat sa do a loipa apia. Ana number 4 Kohima a kei na khen. Nangin ka hol in nang. Nangin a na loipa ding a hung cho a nang kikap mani. Ajeh chu ipi ahile, ama a kikap ding ahile thi ding ahitan. Kum khat sunga u thona thi ahile nanu hi ngol ding ahi. Nanu hinkho chohna dinga, na loipa hinkho hi. Themkhat beh, susau, ka gona. Ka chapa a dinga number 4 thona nga sum ka pe ahi ti chu. Athum channa pa, Kohima a, gari kichom e tile, ama kikou. Mi sakha u kisei tile, announce kikou. Amen. Ka insunga taona hi na che to lou phat in, Pathen a kon in phattheina tang in. Building hi banga ka chen vangin, ka kipah kha poi, Pathen a thu phatthei boh hen. Genthei jeh jongle, ka chate thutah a chom thu ka ja. Ka kipana sanga chungnung jo, ka kipana ka um poi. Pathen a thu phatthei boh hen. Na cha a dinga mitlhi ijat na tu em? Tu chunga i bol ngal ahile, mitlhi tu dinga na kihou na. Ahilou ahile, amin mai mai a jaosah ding nati ham chua, nang le na hung kigel. Kei deidan ahipon Pathen in adeidan vang ahile, nangni hung kisei ding masang a khat dei beh, hung kitup a na hung tao a ni chun, i program hi lolhing inte kati e. Pathen loupina chang hen o. Hichu tuni lha nu le pa te a dinga ka vailhah nom ahi. Hichan chu, hei ha, tung pon hei doh tai. Sei le le ka khovah kit e. Ngah lou le te te lou e, no le. Keiho a ding ka sei kit ing kate. Chate a ding e. Jingkah le thupi pat ta diu e, thu nau lai ho in sei ta lou diu e. Na pan a, na pan a la ahile, na lhing dingin kigo in. Pathen in thu phatthei boh hen. Ken laiya, adong adang tiktek kiti ho hi, aphat lou hin Pathen in thangvah in. Amen ti tau. Sugnu a, gollhang sagi ka nodoh e. Camper 270 ahin, group leader ho, ka dindoh sah in, na group kikim nam kati le, mi thum tabang ka kihe le le. Iti ham sei ding kati le, ka kikim hih ve. Hoiya che u ham kati le, arbom thon a che e. Ipi arbom ham kati le, love song ahi. Camp lai tah a. I sukha ta e o. Lang pa. Ei jong mi apha kisem tha kilou chu. Aphalou kisem tha a chu, i mi nui khat chu ma chu. Pastor khat in pastor atol peh, atol lou peh nung ahe thei. Arbom ahina ka love song kit nalai chu. Camp dalha a, arbom thon ana che. Athupi pen lou, akoma kimo dil dil lou ve kit. Amin list pate ta kala a, hiche hi mi sagi ahi ve, mi cheng sese hi, tunia kona, camp a lut kit talou dingin, Evangelist Haopu in thukhan abol tai, hung talou diu ahi. Hiche kabol vang khonunga kakisih a chu. Khat nu chu ahile, khat pa chu ahile, a u nu in kikhen khen ngai na jong san na bol a. Iti ka a chu na ti ham, kei be ni dol iti ham a. Tua chu camp a na jao lou ding tai. I nu le pa, mi nu le pa chu, hapta ni khat sunga thi khom ahi chu. Chagat nu sang jong le Pathen be hol hite kati le. Tua chu mi na kinodoh sah ta, a u nu chu tikah. Ama la kisih va jam ka. Jingkah chu a u nu chu ana naopa chu ahin kikoi a, ngaidam hung thumpi hi chu. He pa, ka thusim hi tabang ahi ti. Hou kita ka va ka jaosah. Khat pa chu upa olden pa ahin kipui kit na, ngaidam hung thum kit. Ana kamani chu kajamsah nga chu kanodoh paipai le. Kamunga kagel le. Kakisih chu. Ibol ham tile kanodoh ho hi. Nodoh hi nakhoh le pengthah mai thei chu. Apengthah dinga kanodoh kha ahin le pa pu kahi ding ahi. No vang kanodoh lou ding ahin, ahivangin nodoh thei a umlou dingin Pakai min in kahin tem uvin ahi. Hei, hichan a chu kavah lou ngai ngai le. Kalah ve kal kal kakhovah le. Sangaikot KB Central Church a pung 5 le minute 10 sei chu kei kahi. Tu gei khun kakithang nalai e. Pathen jal in Sangaikot a pung 5 le minute 10 kasei jin. Asei pa jong asot lam kahepoi, ngai ho jong asot lam ahepoi. Pung 5 le minute 10 lou lou a pat in kading thei tapon, kadin le. Angai ho jong ahet lou a, kei jong kahet lou a, kakhum in ahe, kading thei tapon, kadin le kakhuti jam jam. Khat peh a kading thei ta, nga ta, nga ta, ti kati le. Kakum lha le, pung 7 le minute 10 a kaldoh kahi. Pathen in thu phatthei boh tan kati le, vang a kitoh chet e. Sim le chun pung 5 le minute 10 ahin tin. Tuchung kache le. Sangaikot KB Central Church a, pung 5 le minute 10, thusei pa chu, Jangnomphai a hung e, ati e. Nilhah a ive dingin group khat hung kai e. Pathen jal in Sangaikot langa program pha nei a kanei le ho pung 5 le minute 10 kasei e. Tuni lha chu ahile, hichan chu aphat jeng ute, kati le ngai le. Lou khat le chapang ho in speaker pa ma dong a be dong ba le iti he le ding ten. Hiti chu hilou te hi je. Time ni hi le, time ding le hung che tho tho ding na je, hichan chu ga sei in kate. Ka thupi sei uva hin mo, hi mong khi in kate. Building jeh in kipah poi nate, sum le pai jeh in kipah poi nate. Nacha hi thutah a chon le bang kipah ding ahin, thutah a chon le bang kipah lou te hi. Jan hi chun, ni masa jo hi. Ni masa a chun, ichai ko jang a upa khat in phone ahin bol in, Vaipu Haopu. Hin kol kol ding la, program aum man le la nanei jin program lai la kikol kha in te kati na on hin na mi ti ding e, ka ong ngai. Maban program itobang nanei ati le. Tui ve jang a, youth camp khat kanei e, kati. Nungah thum, nungah ni gollhang khat. Nungah gollhang thum kanei. Khat pa hi tu chung hi ahile, aneo pen pa hi, matric a, kolam te ijat pa ham ti chu kaga hai tai. Ahung pass e. A u nu 12 a pass e, alen pen nu BA a pass tai. Tuni chan geiya jingkah taona lha ahin, aban kit a, khosunga mi jouse in, navah aphai, nachate, navah aphai, eiti. Henge, kavah aphai, kavah aphat hi, kei kibol ahipoi, Pathen in asehoi kasah chu. Evangelist Haopu amanchah a, kachate hinkho asemsah hi, Pathen thangvah in ahi. Pathen in apansa masa chu kakipah chu. Hijeh hin, nachate hi thutah a achon a, apengthah hinkho kikhel ahile, genthei jongle chun, nahinkho suhkhah lou ding ahi, Pathen in athu phatthei boh hen. Thutah a chon lou teng le, car sunga tou tah, building a cheng tah. Naha kah ding dan dan. Nang seh nakah ahipoi. Kei kahin bol ahile, 100 a 70 minu mipa kah nei, achate ahitai. Tu chunga hiche hoi ichun taona apang jingin Pakai min in kahin temin. Min kampau a seikhel um kei ding ahi. Hijongle nangho koma ngaidam in thum ding jong kahi ding. Seikhel um kha le Pathen in eingaidam uhen lang. Pathen thu a dinga vangmangpi thei seidoh kha ma le het kit talou ding in eilah mangpi uhen lang. Iseidoh chengse u hi. Upa Johan in chate chunga akipana banga muso dingin Pathen in athu ichan cheh chunga dingin phatthei boh tahen, kakipah e. Pathen thu ngailut um tah in sei diu. Oja pu chunga kipa thu kahin seiyin.